shattered bore yma. Fi'n absolutely rocks. Ond mae kit da fi, mae bwyd da fi. So fi'n gobeithio wneud yn ymarfer corff tra bod fi yn gwaith. So, yeah, off o fi. Ac yn driw i'w air, mae mynd i redeg yn ei awr ginio. Ond mae'n amlwg bod Nick di'r rhedeg allan o stem. Mae cyfuno'r cynllun efo'r gwaith shifts yn dechrau deud ar y nyrs. Hello. Hiya. Is it okay? Iawn, siwr i ti? O, fi'n oed. So ti wel yn okay? Crazy day. Living no shattered. A fi jyst yn falch ti'n cwcan un o'n awr achos the last thing I can think of doing is cooking. Ella bod Nick di cael diwrnod anodd, ond mae Leia ar ben i digon. So fi di pwyso bore yma ar ôl wythnos, so fi di colli 6 pound, sy'n gret. Brilliant. Na, fi'n twmlo'n really good a'n positif hefyd. Fi stryglau yn bach iddi, bydd yn onest. Wythnos fi sy'n, wythnos gyntaf nôl yn gwaith. A fi credu ti'n bach o sioc i'r system falle. Felly a fydd Nick yn hitio'i darged colli pwysau ar ôl wythnos anodd. Ia. Da ni'n gobeithio am newyddion da, felly pob lwc, Nick. Wythnos yn ôl, mi oedd y tîm pwyso 17 stôn a 2 bwys, a dy darged i'r wythnos yma oedd i golli 4 pwys. Dy bwys ydi yr wythnos yma ydi 16 stôn, 11 pwys a hanner, sy'n golygu ti wedi colli 4 pwys a hanner. Ti wedi curo dy darged. Da iawn. Iawn? Iawn, iawn. Wel, ti'n bach yn disappointed, really. Pam? Wel, ni'n gobeithio colli ddim yn bach mwy. Ond na, fi wedi bwrw yn targed a, wel, y targed na'n reswm, I suppose. Yn union. Fi wedi bod trwy'n galed. Ti'n bach o lle gytid. Gan i gloi gan yr arbenigwyr cyn bod ti'n siomi gormod, oce? Diolch. Iawn. Sioned? O, Nick, wyt ti rei gwen mawr ar yn wynaf fi. Dwi'n gwybod bod chdi chydig bach yn siomedig efo'r colled yna. Oeddan ni'n disgwyl i'r golled fod yn llai, ond nes ti dal gyrod y darged. A be da ni'n gwybod efo collad o tua 4 pwys ydy, ti'n colli braster, ddim dŵr, so mae o'n golli pwysau go iawn. Ac o'n i'n gweld wrthos yma bod nôl i real world, lle nôl i gwaith, oeddech chdi'n gorfo cynllunio, oeddech chdi edrach ydi bach yn deflated. Ond be edai am hynna ydy, ti di gwneud yr wsos galeta wan, reit? Yr wsos gynta nôl yn gwaith, reality, ti di gwneud di trwy'r wsos yma, reit? A mae hynna yn gredit mawr i chdi, a mi ddeith yn haws wan i ti.